Hey, segue na man. Sukela rini uri creative, wo stiva ku creativity va vula yini we. Tshama u creator yini we ku 99% ya swingoma swa we i ti remake ntsena. Ku tlhela ku creative ehenhla ka track leyi already nga remixiwa. Original track ya ti katara leta we ta ku deja swinari i ya Zaida, then ya remixa hi Trio Fam, crew ya le Maputo. Kahle we ya wendlangi remix i D-mix xile xi nga ndla hi we ku already track yi remix wini wo fika u kopa remix. Mina remix ntiva leyi. Trio Fam, come on, come on, Suka, Awusitshama u creator hit we Thembi na ti track ta we timbirhi leti u nga ti tshemba for stage performance we to ti hit ta we i ti remake ntsena. Unconditional Love vanhu hinkwavo va swi tiva ku swilo leswiyani swa wehe i swa Tupac. La ka track liya Unconditional Love he Thembi vanhu va tsakisa hi beat ya Daniel Brothers, va tsakisa na hi only la ku yimbelela ku Daniel Brothers. That's why na loko ni ku expose ni nonsense liya u yi repa ku la vanhu va hlamarini i mhaka ku a va si tshama va ku yingisela, va yingisela Daniel Brothers ntsena. Then second track ya weya Bhalavula isale ndzhaku ni loyima ni lwela u remake track ya DNP leyi nga releasiwa hi 2010. yeah. DNP. Na xilungu xa wehe xa ku mbamba mencisi u voninga hi khandlele u tsandzeka na ku vula ku aeroplane u ku aeroplane endzeni ka track he Thembi aeroplane and still na yo track leyi u nga yi jamuka ndzeni ka yona u kopa track ya Twist ya Over Celebrating Night. You looking good, girl, you wanna be in pictures. Listen to me, I see your career going sky high. Wanna run with the rules, so sick in the mañana, shoot a foot on me, back in the sky high. Wanna hard, I can see your beauty on the big screen. I can see a big screen. This is not pride but reality. I am the only Tsonga rapper loyi a tsalaku ti lyrics loko vanhu va yingisela va sala va tivutisa ku mara xiyisa lexi xi swi hlekete njhani swilo leswi. Na we wa swi tiva sweswo cause u tshama u ni vutisa hi tele le ka manager le u ku mara he bra u swi kotisa ku yini ku ba punchline ka love song kusuka masungulweni ku fika makumu. We hala ka Facebook wa karata hi Whitney Mboni Macheve Cherry xo ku tlhora nhompfu leyi hi ti punchline hala ka Facebook u tluruka rimini a wu ri nsukela swa ku vulavula no ku yevula hi track once kambe un'we u ya responda after 17 months ekuseni ku yevula hi ya ku two halo week kumbe u yimele ku yinisa ti-award ku ta ku xibola u tekangi award. I'm a rapper so create but never copy. Double MP. Yeah. Pendla dreads u siya ndleve rivaleni ni ku khipa khoma pen u ba hi point u ta kota ku chika tiline to bifa we ni nga tsala mbi no tsipa woni ku phamela beef na ku vona i khari u sika u baleke ka Double MP u bana ngoma kasi Ses Thembi a wo ti khova ntshemba loko u recorda na nhloti a wu thona u twa ku Mr. Masingi va sayine xibola u balekini okay mena we ai chata Facebook unfonela hi tle WhatsApp after that u sungula ku bifa bizarro nga trendi u suka u ya thuma dreads u hundzuka Ses Thembi. Then u sungula ku gegamela loko dreads ri ku hlohlonya plus u tsandzeka ku ri hlayisa ri tikomba ri gogonya ri tshuri ri pfula patu ra gravel yo ya ka mngongoma u lehe miri ntsena u na mihleketo yo koma u sukele xiphola we u tithelo wa Savage u sukele Kingpin AJB ni khominta daya Eraimi ni khominta daya Esconondon khominta daya Mtadaya Mtadaya Esconondon khominta daya Eraimi ni
line hikanene awudibengi simbonelo konyika phela na 72 pages ukunukutsalela ti-lyric to beefa snake khoso skiva kuwa una beef ya u-afford na steak uti prouda hi ku featuriwa hi xihlangi lexi nga na 4 years xi karhi xi vilela collabo ka me ku hlwela ku responda se sithembudela nkarhi wa nhlwerisa ingomina ni ku yevula nakambe ni ku vangela timbanga hi beef na ku paina u tsutsumela ka Facebook ya explainer ambutsala mapage mangani mati-ese sukela ku hlwerisa hi daydang u nga delay ku baleke ya ka Great SA it's cool u tsala yo ka yi nga pfuni nchumu ka Facebook exikolweni u kota ku tsala vo bapongo no rapa chalkboard plus u na mavoko mo leha nga ku xithuva mapopo usukele xiphola we uthintelo wa Savage usukele Kingpin AJB nikhomita daya eraimi nikhomita daya Esconondo nikhomita daya mtadaya Esconondo nikhomita daya eraimi nikhomita daya AJB nikhomita daya mtadaya nitweva ku ri ntirha ka Love Life man wa jamuka wu ntiveri u sama ku vhumba life ya me va ku nyike info ya wrong loko u ni gugula u famba u lavisisa ku na flop ya me u nga yi kuma ku ri ni comedian vhele na tsala we u comedian hi xikandza you don't get what I mean ni vula ku nga ku mbale masiku Mr Bean hina hi tiva va lumbekiwa tinyimba ma-gents mara we u lumbekiwa n'wana nga na 5 years a va ku bisangi penalty va ku bise khona kick na xihlangi xa kwe xa sika loko u nga kumi gig u vhela u tikomba na le xikandzeni ku hayi khona nhloko yi le ka flight mode network a yi kona ku jika na mindyangu ya majita u famba u hloma u tlerisiwa xitulwini studio nga ku ku hlonga usukele xiphola we uthintelo wa Savage usukele Kingpin AJB nikhomita daya eraimi nikhomita daya Esconondo nikhomita daya mtadaya Esconondo nikhomita daya eraimi nikhomita daya AJB nikhomita daya mtadaya MMP Tembi RIP Tembi RDP Tembi Ntama